Ma giusto, perché poi no parlare precisa? Come mai no me dite 80? Almeno metà moto che asicurata, poi garantita. Maledeti. Stai discriminando i turni? È vero, è vero. Perché lei A un certo punto pareva che fosse il giorno dopo. Mi stanno facendo, cioè, non c'è bisogno di rompere i coglioni, perché ti posso fare. Una roba tranquila, perché mi sono spostato.